Bon dia, con bai? Bon dia, bon dia, Nos tin Universidad di Aruba y nan ta bay conta nos con bo pa haci bo weekend un tiki mas dushi. So yeah, dus djasabra awo, dia 9 di mei, nos ta bay tin nos fundraising dinner, a Mediterranean Night in Province, cu ta fully student led. Dus manera anos mes estudiantenan a haci full e evento, dus nos a haci everything from marketing to logistics to the concept and design di e di e dinner. Anto nos tambe ta bay ta sirbiendo e anochi ey, pasobra e ta parti di nos course di mais, cual nos ta actually haciendo tur e koki pa un punto, anto everything, pa nos Ay, haya e nice. experiencia den event management. Ok, y e ta, boso mes ta chef tambe? No, pero nos ta bay tin estudiantenan di EPB, e culinary section, cu ta bay ta nice. yudando e chef di, eigenlijk di DV, chef Frank Hofhof. Anto nan ta bay yudando el curating e cumindanan y tur cos. Nice, nice. Con boso bin riba e idea di haci e net Mediterranean? Dus eigenlijk, full e klas, manera den nos les di marketing, nos tabatin cu bin cu un concepto. Dus tur hende a bin cu yen concepto diferente, from French, Mediterranean, Mexican, everything. Nos a bin cu everything, anto uiteindelijk nos a presenta tur esakinan na Divi y nan a kies e dosnan, dus Mediterranean y Province, y nan a merge nan hunto. Ok, nice. Tin tickets of availability ainda pa hende por Yes, bai nos y tin kiko prijs ta? letterlijk seis tickets so mas. Oh, wow. Dus un mesa di cuatro y un mesa di dos. Anto e prijs pa esaki ta $125 pa persona. Pero e ta un fully immersive experience. Dus bo ta bai tin everything di e cuminsamento te cu final, immersive and really, really delicious food. Ok, dus mi ta imagina e ta appetizer, Yes, main e ta course. un four course dinner. Ok. Hunto cu wine pairing, nos ta bai tin wanneer Romar Trading eigenlijk ta bai ta sponsoring our wines that evening. Anto nan ta really exclusive wines, so not something cu bo ta bai get out there easily. Ok, anto ki ora esaki ta? Esaki ta di seis or di atardi na Universidad di Aruba mes, dia 9 di mei. Ok, anto si bo bisa ami lo kier bai e dinner aki, kiko, unda mi, ken mi tin ku reach out of tin un number, tin un email? Si, nos tin dos number di telefon, nos tin, bo por reach out na 561 24 56 of 564 37 15. Anto souiso bo por DM nos tambe riba nos Instagram, riba UAFHTMS, anto tuma contact cu nos libremente. Bo por ripiti e social media un poco slow pa esunnan, o sea ami mes ta pone. Ok, ok. Rèpela, rèpe. Si. UA, dus UA, F H T M S. Alright. Kiko ta nifica? Faculty of Hospitality and Tourism Management Studies. Ok. Yes. Si, mihó e afkorte. Si, mihó e afkorte. Si. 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 Ok, i esaki ta prome biaha bo sta hasi el'e of? No, esaki ta nos di sinku edishon e biaha aki. Wow. Nos a yega hasi el'e hopi otro biahanan prome. Pero this is the special one because it's our fifth edition, so nos ta really going big with it. I tin un tema, manera hende mester bai bisti un manera of e ta djis come as you are? No, it's really come elegant, garden, so really Mediterranean, hopi elegant, hopi chic, just really dress up for this. Alright. Nice. I e ta un klas so of ta full e e ta tur e klasnan ta hasi el'e? No, so na FHTMS bo tin e bo ta parti den tres jaar. Dus bo tin freshmen, juniors i seniors. So esaki ta e juniorsnan, ta esunnan ku ta hasiendo tur e ko. Dus full Full e klas. evento. Yes, everything. Ok, nice. E basta trabou si pa bo sa hinke den otro Sí, e pero actividad. Esei ta di cuanto bia bo sa organisando? E Prome di bia? cinco Di cinco bia. bia acá. Sí. Di cinco Pero bia. thank God nos tin Divi y Tamarijn, pasobra nan tin like a lot of knowledge doing this. E ora nan ta really helping us anto teaching us at the same time kon pa hasi e kon aki. Ja, esaki ta yuda bosnan tambe pa boso haña miho punto i bosnan. Sí. E no ta bai parse di e punto pero ta letterlijk laga nos siña paso si anos despues ke bai den event management e ora nos sa kaba bo sa nos tin Kiko e tur ta praktise rekerí. ya nos tin e praktise ku DJ pa nos sa kiko pa hasi. Hopi bon mes. Wel, mi ta desea bosnan sukses tambe ku esaki aktividat aki ku bosnan por Hinke bon den otro y cu ta bay ta bon. Con anos por yuda haciele mas great pa bosnan? Sowieso, just spreading the word pa nos sell out nos last six tickets because you definitely do not wanna miss this. E ta echt something cu bo ta bay gusta. Nos ta bay letterlijk transforma full e universidad y bo ta bay letterlijk sinti bo mes den full un different space. Ok, prome cu bo sigui, aña pasa bo sta haci el, ki tema tabata aña pasa? Aña pasa tabata an enchanting. evening. E, Because e aña tabata pasá nan tabatin hasta show, no? Sí. Nan tabatin e show di e, komo ta yama nan? E mucha E muhénan aerial ku ta dancers. Sí, Yes. hopi ey nan ta ègt transformá full universidat na un restaurant i e ta hopi nice. Sí, dus letterlijk, besei mi ta bisa boso, e Wow. koki letterlijk bo no ta bay sinti bo den universidat at all. Ey, nice, nice. Dus it's definitely an experience ku bo ta bay kier ta. Dus si boso ke wak mane clips nan di aña pasá, tambe surgi na Sí, social sí, sí, media. semper bisa ta wak. E riba boso por wak anto Eh, wak pa boso social mes. media di boso ta basta leuk, basta entertainment. Ja. I love it. Atro, bo por ripití laga e nan sa na unda nan por kumpra pa asina bai na e aktividat aki? For sure. E numbernan ta 561 24 56 òf 564 37 15. Nan ta puntra tambe kinan ki dress code. E dress code nos ta bisa ta garden chic, dus elegant, Mediterranean, bo por think about flowers, really flowy, something like European chic bo por bisa. Ah, dus e ta importante ora bo bai bisti To the top. Si bo por, si, claro. Si, ora Si, si. bo ta forma Bai ku e parti tambe, tema, bo ta bai ku e claro. tema e ora. Si, si bo wak e e social media bo ta wak e esun di aña pasá hopi nice. Dus e ora abo komo esun ku ta bai partisipá òf ku ta ku a kumpra i ku ta bai kome tambe ta bisti tambe na na Si, si, si. na okashon. Bo ta bisti na e George, ki bo ta okashon. rekomendá Nee, mi mi kier bisti? mi kier puntra mi sko. Ki ki kole kamisa bo ta rekomendá mi bisti dia ei? No ya, e ta den garden dus algo linen, it's like very Italian as well, dus bo por bisti algo linen cu ta fresco, Full na pe bruin. hende muhenan, si por, Na doesn't tela. matter e color. Tela, ok. Hende muhe por bisti flowy dresses, flowery dresses, you know, like algo For sure. cu ta fresh, fresco. Full preto. Scuridad. No, no, no. No. I mean, No, mane blanco, Bo ta yama tur e blauw. sangura na riba bo. Sí. Por ta gel, mane pastel colors. Yeah, it's really, Quizás. we're really thinking like linen, flowers, echt mane vibrant colors. Pa bo sa, pa bo pass like a European chic type of vibe. Sí. Nice. Ban Okay, well, mi ta cumpra. laga Mike Abriori pa bo, pa bo invita Aruba pa bai e evento aki y duna nan e ultimo informacionnan. Of course. So, mi ta invita boso tur pa please bin um, apoya nos evento, pasobra esaki ta un evento pa studiante, di studiante. E ora y bosonan bini, again mi ta ripiti e numero di telefon, 561 24 56 of 564 37 15. Esaki bo no ta solamente aportando na nos fundraising dinner pa nos raise funds pa nos faculty, pero also to our learning learning experience. So, bo ta bay laga nos siña tambe di e experiencia aki. Tremendo. Awesome. Danki mi Éxito. mas. Masha danki na Thanks. boso.